Hey, Seán, a féidir a insin dar éistóirí in Maoilsté, cé hiad Cairde Teo agus beagán faoimhór star agus nobar a ghéanaan sibh sa látáinniu an insin deon leatha. Kinse eagraíocht Gaeilge mu eagraíocht pobl atá lonnaithe ag gcathair Ard Mhacha agus tá muid ar an ód le 8 mbliana an Phríora gnína chur na Gaeilge an tosaí insin chathair agus ag freastal phobal na Gaeilge pobl atá ag freast leis a rithama is fintar sóisialta muid so soch intermuid bíon rins imachtaí ar siúil a gine géirí aige de thuirteiste le service a chur fáil dá phobal na Gaeilge agus mar dúirt me tá muid buinte leis an phobal tá muid lonnaithe grílear phobal agus tá nascanna aganine le grúpi pobl atá ag feimú ar fud na cearrach an seo in Ard Mhacha. Is iad an gá thionscanmh is má bhfuil simú gom an tú ná an siopa atá gcuibh agus an chultúrlan atá ná a bheith atógáil a gcuibh. An féidir níos má óras a thuirsaí an faoi seo? Bhhainimiid an siopa nar chur tús leis an eagraíocht agus is tóch an fábhítíh hir de na bhí daoine ag teachtaiste thugaine a géirí teacht ar cheartaí nó ar ábhar fólama aistna rudí defriúla a deacu a úsáid leis an Gaeilge spregú an soála so thocraímuid seachas go mbeabhharthú go bhfuil fearste ag an chultúrlan sin agus an carapólaí agus a hanúd íontach atá acu sin agus leití an cearn nó fiúmáine lé héan go mbeabhhaid níos lárnaí acu go mbeabhhaid níos aitla acu so sin fágur churmuid tús leis an siopa agus an sin hasímuid ag chur leis na service tar Maoilsté in san siopa héan agus a bhírinne tá muid géirí teachtasteach cruthú an eagraíocht le go féidir le níos mó imachtaí a reachtail do bhíoga agus do Charlie atá tógáil páiste le Gaeilge an seán Ard Mhacha so tá rath ar an siopa faoi lethir agus tá muid né písa chur leis bí muid ag aranú éadi so bíon daoine teachtaiste ag géirí rudí a chur tíléintí ag rudí mar sin so sin gré nua tá muid né thuirteiste ach a rísteile is le teachtasteach cruthú an eagraíocht agus fostíocht a chur fáil do Gaeilgeí an seo go háitsúil so bíon daoine ag fáil tríanaile ar na hinnealathe defriúla tá an úsáid san siopa agus an sin tá post paraimseir an sin de coppla duine le ag feimú in san siopa agus tíireach le fostíocht a cruthú do bhíine tá néhacht fríd córas Gaelscoilíocht an seán Ard Mhacha agus sin an siopa agus sin an cúis atá leis an siopa agus an Darren rud mór luú tún sin an chultúrlan íonach Mhacha a bheits mar aim ar chultúrlan tugann in Ard Mhacha so tá muid ag ebrú ar sin coppla bliain agus a chur plámní le chéile agus casgrá le chéile agus tá muid teisiir sin áginine forígnamh dar goid chéan a thugáil na forígnamh a thugáil de phobal na Gaeilge in Ard Mhacha agus spáis a cruthú dóibh le teachtasteach agus síl socialta caiithú go haman dríomhan na Gaeilge go mbeadh siad comportach is tí in áidsteach go héan agus ag grachtail a goid imachtaí héan so sin an rud mór atá ar siúil áginine lethar na huaire. You just keep a cash between a shopper solar allowing major reach between at culture. Canning make couple road on shopper ever see grace on Harnham Lane to near me so shopper no few a car walker go fall. Dutch to go well on Ratter and shopper slot on you and so find you near customary on Vine. Fine which agus a stocha Ard Mhacha lárnach an seo mar chinneal balla mór trasseán tá muid congrach go de munahan bíon nearttínig teachta gníos munahan tá neart Gaelscoilna fan cheantar in Ard Mhacha héan an iesgur Ard Mhacha dúsgur Ard Mhacha agus tá muid tíireach an eice le tíróin an seo cumáid so bíon golóir duna teismóirí duna páiste sin ag teachtaiste a gine go hairíad rán an olig bíon na cléhéata
jante glór níl bíon siad ar fáil bíon lortaí a gine ar nach de feisttí agus sin bíon rudí difriúla a gine a míon daoine fásta géirí cheannach mar runtas go maiid so bíon neartdaoine ag teacht isteach agus an rud eile faoi sin ní pobl na Gaeilge go bhhain is daoine eile a bhíon ag teacht isteach agus fiú mar hapla buntan na le ceannach de bhainsethe bíon teacht le buntas banse a cheannach an seo agus an rud is fearr fa duna teag siad iste agus fecinn siad go bhfuil an Gaeilge buinteach le 100 go bhfuil 100 hengach agus go bhfuil daoine sin a bhfuil Gaeilge agus ar le acu agus tá sé tarlaithe go bhfuil coppla duine tasú ar na ranganí is seachar gur dúir siad isteach an siopa agus thocra siad golaigh na ranganí nó bíon an tóras le faoi ranganí agus bhí amachtaí a bhíon ar siúr a gine. Comai so current sé I suppose bhealach le pobl na Gaeilge fásta ach bíon neart customary ó achan Cairdeanna sé ag tríal ar siopa cultúr an Seán Ard Mhacha. Is cashier nach faoin siopa tá réim se lehan airí ar déal sa siopa ó bhfuil? Tá réim se lehan an agus rudí ar fáil achan Cairn den tíir seo so tá duine amháin non an choppa agus bíon si gardu stuff ó ahan coid den si bíon si freastal ar na seoní móra I mai le clia mar hampla a míon coidhór Cairdeanna agus rudí mar sin ar siúil agus cumáile sin bíon Cairdeithe áitiúla chuann siad rudí Jan siad híon chuann siad é sin ar fáileann san siopa aíonn tarí áitiúla tá neart picturí tá taring an seo in Ard Mhacha picturí de cinál raircin ar winning leis an condaí agus an sin bíon seódrán bíon seódúir áitiúil an seo bíon sé deanú chuid chéin agus dílann sé tríd siopa subíine ar cumáid fearr bhíon ag lé le dar 40 cumáid agus fearr an stuff le Labhair cumáid so agus an rud is fearr fa duna coidhór acu tá siad ligigh frás le ranganí subíine ranganí tarachta le Cairde Teo so tá glúhain siad ar an eagraíocht Cairde Teo agus leis an siopa ar náide ach leis na daoine a churn na hair ar fáil don siopa so is rudí antach atá in san siopa. Is deascail go bhfuil siopa ionach an gcuimh agus deascail eile mar an luí tú go bhfuil si bh tógáil cultúr nua agus é déarach a lár na caithfeach fashion cap má bhfuil. Tá sé díreach lánach in san cethir an áit an saoú tá réithe agus tá trí bhealach isteach ar Ard Mhacha mar cinál córas ceatha tracht ó híh íon bhealach ach bíon chuidhór daoine teacht isteach so bheith sé bra lánach agus bra feicilach agus tionscnamh ga bhilíon punt sterling a bheith son agus tá an targad le cearnaithe a gine le gan 3 bliana ag obair go cruí le jontaithe ag géirí teacht ar an airgid agus a bhí go mór leis an rinn cultúr mar a bhí nó an rinn pobltán in eisins na sé chundaí le cisteméisteach a Gaeilge agus an sin rinn eagraíochtaí eile a chur muoine anja ón tús into fasoltach agus Gaeilge mar hampla so táid ag obair leis na daoine seo le tamil fada ag géirí teacht ar an airgid leis an anna de thógáil so fí Labhair an dáhfuil cuasaí fí Labhair na gur aithinn muid an sean station Deutschen in Ard Mhacha mar áit le sin cultúr a thógáilean agus tá sé lugcha inis an talamh so be túsachar leis an obair tógáile tásúla gine go hanlua agus tógadh sé bliain omlan leis an tionscnamh a chur ag gréich ach sa dearúh nuair a bheits an obair le deanta be rint eagraíochtaí Gaeilge san ceithreann seo bé siad ag Coláiste le chéile higgin forlugnamh amháin be spás an café bug an siopa tugann fó Labhair bug imaé higgin áit nua agus sin an go gairí sé leis an méid customary atá ag gáilthegann siopa cumáid mar bemid idir an dá Ard Douglas an Ard Mhacha an Ard Douglas na Hairn agus an Ard Douglas nua sin an Ard Douglas Catholicach agus bín chuidhór tertiary
an cosint sin, so tá ag dúil leis go mé neartdaoine ag buiste in san cultúlan uair marial an cafe agus an shopping sin agus an sin an jean nó an darna earler be trí earler san omlan in san fellignif agus bispáas an curum lei le gur féidirlin frastly anu hismóí atá I géirí túsa chur le leis an Gaeilge nó leis an Gael hógail mas mian leat ó is an Lewis so tá muid géirí sin a chur fáil mar chuid den cultúlan cumai. Táis a gom ghfuil cultúlan na mé first cultúlan Gaeilge agus ceann in near a bhíosán hana sna gá áitina an mé sé seo mar an tríú cultúlan sa sé chundathe nó bhfuil níos mó an riscot. Tá áitna is dóthanis Heart Temple na sé chundí agus caiime ran ar a hocaí nar a céad thuí muidirní amachar an tar seo thug muid cuirt ar chuidhór cultúlanne in san tíar fáil agus bhí muid thuústan ar a cearn táthir agus áit íontach atá acu an sin bhí muid tíos ar an uair tá áit ar an uair bhí muid glúndácain agus fuair muid anolalas uthú sin fásta agus tá áit na difriúla an Heart ar an tíar fáil an náliamh cumáid so bhfuil muid isteach ar a hanáit agus a géirí feicil na rudaí a nírin agus na rudí beidir ar chóir dúine slán eile chuir nó ní le anháile mar a ggéarna agus fiúhhain bhí muid mí bhí muid ar thuras coppla den jogin ar thuras na Alban cumáid agus bhfuil muid isteach coppla cultúlan atá reachta lecu an sin cumáid mar hampla an Lochran atá ar an Lós agus dearthain ggóil Ard Mhacha cinál idir an cultúlan tan in first agus an cultúlan ar nó an tanad ceantáir in nire nó níl an déanra céarna níon Ard Mhacha agus atá an in first ach be chuid den rudí céarna a bhíine tíon áit a bhíine so I suppose bhí muid a géirí teacht ar an réiteach de Ard Mhacha se has an rud ceann céarna dhéanú maiile Ard Mhacha so tá anna chuid briganta le planní chuir le chéile agus planní Changa plan ní emachtaí agus chuidhór planáil le deanú ribhús ribh oscailt na cultúlan a bhíine so tá muidirné ghlacu leis an taithí agus leis na dearradí tá ag tarlú in na cultúlanne fud fad na tíir ar fad. Ceapan gur dúirtú an sin go mé ifige Gaelin an ó léon agartí eile an a mé lonnaithe cultúlan? Well, tá muid ag plé le rentgrúpi Cairde Teo héan tá cin tan eagraíocht lárnach in snubber atá siúil fi lethir leis an cultúlan a chur bon Cairde Teo Gaelin atá ag feimún Ard Mhacha le fad an lá be siad an teach le chéile grúpa eile grúpa nua main Comerceide ar le Anthony O'Donnell tá grúpa Darban Mahamedi agus be siad nig bagúiste an cumáid Clamí Ard Mhacha nó Armagh Reiners agus tá Seán winch ag an tradiisiún sin le Ard Mhacha agus daoine ag feimún sin le sin a churchan tosaí agus tá muid ag plé leo cumáid agus rud is fearr faú duna be handan ag teacht le chéile an aon áit amháin agus be muid abalta beidir Comerceide níos far a dhéanú lena chéile bíon na grúpa ag obair a ggóir le chéile a rihama ach ma tá muid lonnaithe ní an áit amháin sin go mé muid abalta service níos far a chur fáil de fphobal na chéilige an seo in Ard Mhacha agus an sin an rud eile na anad cuairm le agus tá ceiste nua boníthe le bheith obair ar an gréis daoine bhfuil sein ólas acu ar an ábhar agus tá muid a géirí an service sin a orbit tríd an cultúlan nua so is really teach le chéile don na grúpi éagsúla tá neartdaoine eile in Ard Mhacha tá ag plé leis an teanga beidir an ar bhain léithúil ach óán go chéile agus be siad an lonnaithe nó lárnach ar reachtail na cultúlanne cumáid so tá muid a géirí freastal ar an ard grúpi agus is féidir ag bobbal na Gaeilge agus a daoine nua a tharraing sa isteach ag an teanga cumáid go háirithe in Ard Mhacha tá
pobl and pobl leidir litronach agus pobl leidir polonach agus ta caidre vagine leis na grúpa sin le agus man géirí éad a háann se seo comáile bheith buinte leis an síl géalach. An fasta lín mór an éintachtaí for rangana agus siopa agus lehéad? Tá rudí aithrithe in Ard Mhacha bhíonn is deacair a ra Cairde Teo ach tá daoine ón dá tradiisiún politiúil na Smaoineat nó an dá chreidirh go cinse ag freastal ar ranganí sogine agus Gaeilge imeacht ní sogine mar hampla tá caidrih anlaidir aginine le haglas na Heran an seo in Ard Mhacha agus leis an teirmhanach atá in san Seán Ard Douglas no in san Ard Douglas na Heran tá caidrih anmhaid aginine leis an nuirí nar a bhí cruinniú cin bliana siúla géanach Mhacha bhí sé mar Óstáil ige thuas ag an Seán Ard Douglas ag Ard Douglas na Heran agus bhí híonanta aginine thuas an sin ach tá duine eile freas a ranganí sogine ar atá mar hagart ach tá sí ag frá ar tá sí mar leachtar ag Ard Douglas ag Douglas na Heran a mí an bailile an nabba cumáid so tá daoine ó a hancinneal tradition an is chur spéis in san teanga agus aber mhór tá deanta ar her bhil first hála sé go taban an sin nó hála sé go gas an sin nach tá sé ag spréir amach agus tá daoine ón phobal íontachtach chur spéis in san teanga inis agus ag fisrú Fún ahanrod mar hambla tan géal éidethes in spréú go hán gastan seo an Ard Mhacha agus rud I suppose mar nua bhí anna gompar le háitne eile bhí céileú an de 20 bliain na sin beidir 4 bliain ó hen den Bunscoil in Ard Mhacha sin an céadúir ach anis nuair a thosaigh sé bhí seachtar agus anis tá breis agus céad páiste freastal Gaelscoil in seo in Ard Mhacha so fecin na tan pobl ar fad ólachar sin agus an pobl íontach in a másc agus sin go sé de chur spéise an agus ghfuil sim muscailte mar ar dealbar tá deanta ag lehéidí Linder bhain agus ag Ian Malcolm agus duine eile mar sin ach cumáile sin leis I suppose na scéalte uafis a bhíon a chréilú ag coit na politúí íontachtach sin an go moscailíonn sin spéis cumáid ag pobl íontachtach in san teanga agus tháinig muid sin níor lóiriú faoi Crógail agus a hanrod mar sin nach mé bhac Gaeilge agus mar sin hánig fás allmhór ar ranganí sogine agus ní ón pobl poblachtanach nó ón pobl náisiúnach a bhain sílim gurú teannathraige ar chuid na hiontachtí go gurú siad a chur spéis an gur si géirí feil amach ag ddíireach a gceiste san teanga so tá rudí gahrú ar a chéile seo agus tá daoine ó ahan cíneal tradiisiún agus ó na tradiisiún nua atá gin seo an Ard Mhacha cumáid so tá dulcam cinna dhéanú máinte leis an gréisisin.